Ehón Malaysia, Saudi Arab mazé biyaram híba soliyóre zaga hínor mazé tobá ói zaibou goi Rohingya koumor assoriyot. Tóu baade ziín niki ehón Yurop, Amerikar mazé insáf asé hoór, ó tará yó de sim husúri goijjé hoilé eçé insáf nái. Insáf keén de? Ek koume goríba, fura koum tobá. Baade ó tará insáf tuáñre hoilé insáf nái. Kiyólla? Arkanor zominor mazé ezzone husúri goijjé, fura koume saáre yó. Uggúa manúic duk far, fura koume saáre yó, honó ocúbida nái. Kiyólla hénan onorá Madina roton. Mone hoilé onorá éçe ezzone ezzone mari félogói, dóri félogói, hénan Madina roton. Fuzíyende fuzíyende hoijja no baza ki? Baza. Kissú fuzíyende táibolla yó hoijja baza, kissú fuzíyende táibolla yó hoijja baza. Toi ehón añára Malaysiar mazé aiccí, Mogol lekin innín añárattún husúri ódde kiyólla hoilé, añára becá becí maa bafor naformani goijjí de óit fare. Toi maa bafor naformani gorí añára fuzíyain ókkol biyai, fuzíyain ókkol dhoóñr dhoóñr gorír. Ar fuzíyain hín becá becí awar mazé dhoóñr ói zargói. Toi ítara dhoóñr dhoóñr husúri ókkol gorér. E beggún azab ezzonor no, fura koumor ói zargói. Yá yó Yurop, Amerikar mazé zeddúr niki fuzíyain ókkol ainno, aiccó, anor, biyor asé. Iínoré yó mani duniyabi nezam loiyóre dhoóñr no goijjó hoillar maa boináin ól. Taráre yó mani dini Islam matafe dhoóñr goró. Saiyó Yurop, Amerikar mazé hoó modorosa nái, mottob nái, cíkkata nái. Toi one keéngorí aiccó, one fonná no foró, one Allar kalam no foró, one nobir hádis no foró, one Allar foroz ódde nobir súnnot matafe no añçor, hín cíkai no faró niki? Hín cíkai no faró góror mazé? Hóde moloi sábottún foráile hóde foré de. Añára hín hóde no foré, héndilla óile one Islam no zano. One nuwas foré de hín noór. One ebadot goré de hín noór. Toi one goré de hín kiyólla onor fuaré cíkai kiyólla no kiyólla faror? One hoódde hotá hín kiyólla onor zíyoré cíkai kiyólla no kiyólla faror? Thaim tákile ulamaye keramottú fori fori elóm. Thaim no táke de thaimor mazé onor fuzíyaindóre one forái no faró niki? Héndilla óile, one zodi forái no faró de héndilla óile, one yó sóiyi Islamor mazé nái. Eéñte mani keén hoilé mari diya Islamor mazé asó de. No kiyólla faror, aziya no faror de híyanolla buli. Fuzíyainde endilla dhoóñr dhoóñr husúri ókkol gorédde. Uggúa insáne husúri goré, ar uggúa insáne dekíyore baze bordac gorí no faribó. Te tolla hoóide de keén hoilé, ya onotarár fuzíyain eçé Yurop, Amerikar mazé aiccé, ya Malaysia wagera mazé aiccé, anor asé, ór, dhoóñr ór. Hétararé beggúnoré onotaráttun Islam tákile, onotarár Islam onotarár feçor, fuaindór feçor bútore bóri do, demakor bútore do. Tarár loiyóre toskara goró. Eén no buijjó de keén hoilé, añára hóde bacfuinni mazé fuinni ilam de. Zena goillé hóde Allah hóde mani keén hoilé hóde jahannamot dibo. Mor dilor bútore zoma asé de yíanolla bóliyoré, mottún ei duniyai yíanottún zoó foribó de hétolla bóliyoré. Hétolla bóliyoré mottú ziyán niki Allah Gofurur Rohim, mottú zana asé, yá mottú zainto mone hoór, ar mottú héndilla mani ennán goillé bicí behétor óibo falla. Mor héndilla Ruáingga maa bóinain ól, ehón duniyar mazé añára beggún Islam héng hoiyóre ek kaitta gorí táki nofarír, kiyólla koum foró ói giyói. Héndilla mani keén hoilé ehón ek lombor Islam, dui lombor Islam dilla mikká ói giyói. Mogor summa nauzubillah, añára de beggún ek Allaré, ek nobiré mani de híntu bútottún hotá no buzá holla diya. Añára ek Allaré, ek nobiré mani de híanor bútottún honó dusára mani de no, nauzubillah. Toi summa añára mani keén hoilé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé héndilla Ansari báiyain ókkol héndilla Mokkattún, Modinattún híjorot goríyoré Mokkar mazé accíl de thaimor mazé, héndilla Mokkar ókkole sinar mazé bazai bazai gorí tarare górot rakkíl. Aijja yó añára ziín niki Malaysia, Saudi Arab mazé aiccí de manúic, añára Ruáingga maa bóinain, híin ó aijja añára, añára yó hodúkkun Ansari báiyain ól, Añára yó mani musáfer, añára mani añárar decór hijrot goríyoré, añára tuáñrar zagar mazé accíl de, zeén niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor, zeén niki óil de zaga, Mokka accíl, Mokkar maincé zendilla niki muhábbot goijjíl Modinar maincóre, te héndilla zendilla niki Modinar maincé zendilla niki Mokka ókkolore muhábbot goijjíl, onotará yó añáráre héndilla gorí muhábbot goró. Kiyólla e duniya yián fúrai zaibói, e duniya yián honódin no tákibo. Allah Kuranor mazé hoói de félaiye, kiyamot kaim óibo de hétolla. Toi kiyamot kaim ói zaibói, beggún hácoror moidanor mazé dol óiyum. Yáte ki Allaré manoinna, yáte ki Allaré no manoinna. Añára ehón Allaré no mane de hoóide, tará hoóide ki kafer, de tará niki Allaré mane, tará hoóide ki in Allaré manoinna, ahéri nobir ummot, in hoóide ki Islam. Toi hétolla hoitó saidde keén hoilé mor báiyain ól, mor baf ól, mor ma ól, zedúkkun niki dec bidecor mazé aiccó de. Yáte ki hás gorí Malaysia, ehón Saudi Arob, ehón Saudi Arob ar Malaysia mazé manúic aiccé de híinoré thal buli hoór. Kiyólla hoilé, ziín niki mani Yurop, Amerikar mazé aiccé de híinoré insán buli hoór. Kiyólla ehón Saudi Arob mazé, Malaysia mazé aiccé de manúic híinottún bac uçér héen hoór, ziín niki Yurop, Amerikar mazé aiccé de manúic híinottún kújju uçér héen hoór. Ó bazi ókkol, añára ek koum, ek Islamoré manoinna, ek Arkánor zominottún aiccé de maa bóinain ól. Toi añára zona zona forók no goríyum. Añára hás gorí óre nizor bútore zodi, nizor feçor bútore zodi Islam tákile, aññí zodi Islamor zodi honó ekkán hotá zani de héndilla óile, añár bibiré cíkai, añár fuaindóre cíkai. Toi mani hámic kom añára héndilla zona zona cíkaibólla sai. Kiyólla héen hoilé fuainde, morot fuainde ar mani ziyainde ar fuainde, héndilla zenar taskara hoóde híin baár kúle fúner, góror bútore no fúner. Toi hoóde baár kúle, maar kúlor fúner de híin hoóde híin de baár kúlor hotá ari, híin hoóde goillé dhila, no goillé dhila, héen gorí boi táker. Toi mogor lékin góror bútore maa de bafe zodi taskara íba goittó, zena goillé Allah Gofurur Rohim endilla endilla sáza ókkol dibo, endilla bura bura amol ókkol goillé endilla endilla ókkol dibo, híin zodi nizor maa bafe zodi din Islamor bútore tákile, maa bafottú zodi zana asé de héndilla óile, toi híin zodi nizor fuaindóre bogare hoitó buli, aziya nizor fuainde rasta rasta zaiyóre zena gorí no faittó, héndilla zenar amol mazé táki no faittó. Zenar amol hoóde héen aziya honó sirif bana eéñte physically zena goré de híyan zena hoóde no. Híyanoré zena hoó, ziín niki suk zena, át zena, théng zena, zubanor zena. Toi héndilla zedúkkun niki foittó mukattú ziín niki zena ókkol niyóle, ín beggún zena ókkol. Híin zodi onotará fuaindóre zodi góror mazé zodi tobiyot dita buli óre, aziya fuain híine zaiyóre, baár kúle zaiyóre tobiyot híin no goittó. Fuaindóttu córom ai zaitó goi. Hétolla onotará keén hoilé aziya Islam, hétolla aziya onotará Islam kaim daim táibolla buli óre. Ruáingar maa bóinain ól, kemor mazé asé híino, Malaysia asé híino, Saudi Arob, Yurop, Amerikar mazé asé híino. Hár uggúa Ruáingar maa bóinaindór fuaindóre onotará zar zar fuaindóre tede tobiyot do. Onotaráre suke kori hoóre suke dikír. Amerika aiccé de híinoré yó, Yurop aiccé de híinoré yó, beggúnoré. Hás gorí Amerika aiccé de manúic híinoré suke dikír. Ze ziyánot táke híyanor maincóre suke dahá za. Onotarár fuaindóre onotará Islamor tobiyot góror bútore do. Keén? One Islam no ni? One Allah de Allah Rosulore mano de no ni? Toi onottún one mano de híin onor fuaindóre hoitó gele onottún córom kiyólla lager de? Héndilla one Allah de Allah Rosulore pabondir sáte no manor. One goribi zindigi goijjó de híin onor fuaindóre hoó. Eén no buijjó de keén hoilé mor fuaindóre mor goribi zindigi hoilé mor fuain ó gorib ói zaibói goi héndilla no. Imandar fuain gairotor sáñte bafe goijjé de híyanor uore fuainde mani keén hoilé mehénot goríbolla saá. Baf tuañ goríle fuain aró tuañ gorí buli bonibólla saá. Mogor lékin baf gorib óile fuainde gorib óibolla no saá. Kiyá? Hénan tokolif de ói fare de hétolla. Mogor lékin tuañ gorí hoóde hénan asan de fuainde aró asan goríbolla saá. Mogor lékin tokolif hoóde hénan honíkka loibolla no saá. Toi héndilla óile one tokolif goijjé de hénan de onor fuainde no loibó. Mogor lékin one tokolif goijjé de hénan zodi fuaindóre hoó óile fuainde gairot goríbo. Toi héndilla one yó gairot Allar uore goródde no ni? Gairot Allar nobir uore goródde no ni? Gairot Allar kalamor uore goródde no ni? Gairot héndilla goródde no ni? Gairot hondilla gorí goródde? Aññí Allaré becá beci muhábbot gorí. Añí Allar nobiré becá beci muhábbot gorí. Añí Allar kelamoré becá beci muhábbot gorí. Añí Allaye zedúkkun niki e duniyar mazé, e jáhan iyanor mazé nobi de, rosul de feçáiye, ar kitab de feçáiye, iínor nezamoré añí becá beci mani. Hénnan gairot, hénnan manoinna, hénnan onor fuzéndore one hoóna. Aziya onor fua Yurufot mazé aiccé buli hoóna, mane jonnotor bútore goille goi de no, hát dara dara bútore mane hoóna goi, siri façi goille goi de no to. To aziya endin cíkai dita buli Malaysiar mazé fusúri óito né? Aziya endin cíkai dita buli Malaysiar mazé zenar amol óito né? Aziya endin cíkai dita buli Saudi Arabor mazé endin zenar amol óito né? Aziya endin hoóita buli onotará fuzíyan Yuruf Amerikar mazé aiyóre zena gorí faitto né? Onotará foillar bazi ókkol, toi zedúkkun niki ehón ane wala fuzíyan ókkol asé, baf mare naformani nogoijjó, ma baforé naformani nogoijjó. Ze ma baforé naformani goijjé, tar nosala nosili borbad ói zaibói goi. Yuruf Amerika ai faijjé buli, Malaysia ai faijjé buli, ma baforé naformani nogoijjó. Toi héndilla bái bondúre mani narasi nogoijjó. Añárattú bola tuáñrare diya forer, añár tuáñra ki añár hók, héndilla iín nohoiyó. Toi baade faraillare narasi nogoijjó. Añára decóttu híjorot óiyi, dec hára félai de no. Allah Gofurur Rohim añárar amolor duara añárattú dec hári loféla. Keén goillé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor uore iman anonor baade yó bahana ókkol banaitó. Jahátot za forer héen goillé, mor bouwóttu biyaram óiye, mor fuaindóttu biyaram óiye. Toi baade becá beci yián óiye, uán óiye bahana ókkol banaitó. Toi baade za foribár dhoore hoitó, tuáñra héçe jahátor mazé zoóri ziti faribá né ki? Kaferor dhuwá dhoóñr dhoóñr, kaferottún átiyar beci asé. Tuáñrare mariyóre nissó nabud gorí félaibó. E duniya yiánor mazé tuáñrare hótom gorí félaibó. Toi duniya yián de noóiyo tákibo, hótom ói zaile ki óiye? Endilla becá beci bahana ókkol banaitó. Yián yó onotará Arkanor zobinor mazé asé de maa boinain ól, baárkula asé maa boinain ól. Onotarár zobin. E duniya yiánor mazé onotará agá gura zai faribá, mui onotará challenge gorí homor. Yuruf Amerika no, mone hoilé mani, beci mani onotará uggúa demakor mazé buzí fade keén hoilé bengor mazé becá beci thiañ asé. Héndilla buzí uggúa bengor zodi malek boni faitto mone mui beci fucá wala boni faitto héndilla uggúa buzíba. Kiyólla hoilé sadaron demak loiyóre báfar mazé héndilla buzí diri maincé bengor mazé thiañ asé hísafe bengor mazé tongor beci. One ebbere bengor kunar mazé boi táko. Babu zodiyó nizor óiye de roton, nizor bafdadar dinna rotonor dóilla, nizor mani maar dinna rotonor dóilla zaga Arkan no. Óiyo no faribá, tákiyo no faribá. Hár mikkáttu sese dur dur gorí loraibó. Naforor sáñte hotá hoibó. Héndilla nizor gairot, nizor gaar loi fálta fong gorí gorí hotá hoibó. Mogor lekin nizor fara, nizor gór, nizor barir mazé kiyé hoi no fare. Honó duniyar jahanor uggúa insán to hoi no faribó. Hétolla onotará hoitó de keén hoilé, aziya onotará sóiyi Allah de Allah Rosulor mano de héndilla hoilé, onotarár hañsé becá beci wakiya ókkol na óibo. Kiyólla hoilé hín Allah Gofurur Rohim Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé nazil óiye de hétolla. Nazil óiye de ham hín. Hámaká kiyamot bór foijjonto héndilla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummotor mazé héndilla hín óiye aibó. Toi onotaráttu héndilla zodi Allah de Allah Rosulore razi kúci goríbolla buli za forer hoilé, hás gorí Allahre razi goríbolla za forer hoilé nizor rotonore basaibólla. Ó hoilar bazi ókkol, bahana no lagaiyó. Bahana hodin hodukkun dhoóñr dhoóñr biyaram, kensar biyaram, ótte aró biyaram. Toi onotaráttun bahana lagano foribó, kiyólla hoilé bahana lagaor. Héndilla hoilé onotará Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé yó kessú kessú manúic ókkol Allar nobir uore iman ainné, mogor lekin jahátot za forer de yián mazé bahana laga. Keén bahana laga hoilé Allar nobir zomanar mazé yó ze manúic ókkole tíyaiyóre hoitó, tuáñra hoçé zoódde, hoçé ki goródde soódde, tuáñra no faribá, ziti no faribá hoitó. Mogor lekin Allah Gofurur Rohimor hukum, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam héndilla mani, héndilla gorif sahaba ókkol loiyóre, Héndilla e hottó asé, kúrafi hottó nái, eddin hái faijjé, ar din hái no faribó de. Héndilla sahaba ókkol loiyóre zaito goi fi sabilillar uore. Toi baade zitiyóre aito. Aile mokkor ódode munafek híine muúntun forile, ódode abar hañda cúru dito. Keén? Ó babbái, tuáñra kaferor baháre kela lari diyóre kela aiccó. Kaferor foila hóde, kaferor hóde, tuáñra kaferoré tuáñra hóde laitto kela giyó. Hétara mailleyó fiça hái kela no aiyó. Hétara mailleyó tuáñra kotol kela, tuáñra kela, mani tuáñra in, tuáñra mani mori kela no zogói. Tuáñra zodi 10 20 zon mori zai táko buli, hétara tuáñrar uore de hámela goittó né? Ya tuáñra kela taráre 40 zon kela mari kela aiccó? Ya de hétara de tuáñrar fara de hótom gorí félaibo. Héndilla gorí ore, ziín niki munafek ókkol aito híine buk baizaito. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam or zobanar maze buk baizaito. Jihad goitto zaileyó buk baizaito, zor kella tuáñra no faribá goitto. Jihadottu zodi zitiyóre zodi aiyé de héndilla óileyó, e ziín niki munafek ókkol asé, híine buk baizaito, kene hoilé, ó babbá, ya de añárar fara de fana gorí félaibo, añárar de fana gorí félaibo. Kiyólla? Hétarattú Allar uore muhábbot nái, Allar nobir uoreyó muhábbot nái. Héndilla Ruáingar maa boinain ókkol kemor maze asó de híin, dec bidecor maze asó de híin, Yurop Amerikar maze asó de híin, one tará yó de héndilla. Keén? Sóigin, mui one taráre maf som, mui one taráre azzur gorí maf som, one taráttun. Ziín niki sóiyi Allar de Allar Rosulore manodde Ruáingar bútore asó. One Allar de Allar Rosulore manodde no ni, héndilla óile hár ekkán Allar torikare maniba, hár ekkán nobir torikare maniba. Héndilla maa boinaindottún mui azzur gorí maf som. Gura fuain táile one taráttu de mui maf som. Kiyólla one Allar de Allar nobire beci muhábbot goró. Yíanolla buli mui one taráttu maf som. Mui one tarár uldha hotá homodde no. Zetará niki Ruáingar maa boinain óiyoré baziyó, aññí Islam buli hoóre daba gorónor baziyó, ziíne niki Allar de Allar Rosulor maze zaiyóre jihador kaim gorí, ya góror bútore jihad, ya baár kule jihad, ya zobinor jihad, ya zodi mani kuffaror jihad, zedukkún niki jihador muhábbotor maze naforot gorér, jihad goitto zaileyó, hóde zor kella añáráre fana gorí félaibo. Jihadottú ziti aileyó, o ziti kella aiccó, ya hóde aró fana gorí félaibo. Héen goiyóre de tará niki buk baijja. Allah Gofurur Rohim one taráre duniyar maze Abu Lahabor fúañti córik goríbo. Kiyólla hoilé, hé zobanar maze yó Abu Lahabor fúañti táikto de manúic ínin. Allar nobir uore iman ainto, amot Abu Lahabor fisé fisé solito. Kiyólla Abu Lahabe baijja goi dibo. Yá yó one tará e zobanar Abu Lahab Mog bagi, Ruáingar koumolla Mog bagi. Toi one taráttun suke bicí dekíba. Hé zobanar maze, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ó Allah, Allar nobittú aró one tará bicí dekíta de niki? Hé zobanar ziín niki iman aníyore baade munafiki goitto de tará munafek ókkole bicí deké. Munafek ókkole uggúa maáni keén hoilé Allar Kuran de nobir hádisore sóiyi motabek foijjé de híbattú aró beci deké. Ei munafekor alamot. Hétara dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoibó. Yá yó Arkanor zobinor bútottún aiccé de ziín niki Arkanor zobinor maze jihad héen hoilé mokor jihad kela gorá forer, éçe kela za forer, hín buzí fade keén hoilé Abu Lahabor báiyain ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inkar no goijjó bazi ókkol, duniyar nam fana ói zaibói. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu.